Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Tutung Gentar. Take control. جلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف العباد أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والهرم وترجمني باللسان الكدام ومنبع العلم والهلم والحكمة والحكم أبي القاسم. Ya ntar kalau udah kelar acaranya dah baru sono saya kabarin. Iya. Ya ntar kalau udah acaranya udah kelar baru dah. Ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, burung dari di atas papan yang nongkrong makanin tape. Siapa ini saudari di depan? Ini rombongannya Bang Ahmad baru pada sampai. Waduh, tukang jamu angkini kenceng Bang. Pohon kedondong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan Bang Ahmad baru datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Enak aja abang, kira kita pembantu abang main buka-buka pintu aja. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Ahmad sama orang sama rombongannya datang kemari. Betul Bang. Bang makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Saya datang ame Bang Ahmad sama orang sama rombongannya dengan segala hormat, mohon sekiranya abang diterima dengan senang hati. Kalau niat abang baik tentunya kita terima. Ini rombongannya kira-kira abang mau ngapain datang kemari? Mau nyari siapa? Apa kira abang mau nyari kontrakan? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada mati hari. Betul Bang. Kalau bukan lantaran Po Jamila yang dalam gak bakalan nih Bang Ahmad sampai orang tua ame rombongan yang saya datangin kemari. Oh, jadi lantaran Po Jamila Bang Ahmad dan rombongan ame abang datang kemari? Nah, sekiranya begitu Bang. Bang, ikan gabus, ikan rawe, no di Murun Desa no masih banyak epangnya. Bagus abang bertanya, di sini Po Jamile ada tiga. Waduh, kira-kira siapa? Ada tiga Bang. Kalau abang lewat depan, ada Jamilah, janda anaknya 60 tahun. Ketuaan, ada Bang yang muda, ada Jamilah sebelah, baru aja lulus SD. Bang Jamilah, nama babanya siapa? Bang Ahmad, kira-kira abang kemarin nyari Jamilah yang namanya babanya siapa? Jangan sampai kita salah masuk, salah orang, Bang. Nah, betul. Siapa? Manggut aja tuh pengantin pucet. Oh, ya Bang. Beliau nyariin Jamila anaknya Babe Rojali apa di mari tempat. Ah, kalau itu bener Bang. Jadi masuk tujuan abang mau ngapain nih? Mau ketemu dia? Hah? Pengen duduk bersanding? Pengen dudukin di pelaminan. Oh, kalau begitu Bang, Po Jamila pesen dikit kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Hati Po Jamila di dalam belum berkenan kalau belum abang buat syarat buat dirinya. Bang, dalam kali kudu buangi udah pasti tentu deras airnya. Kalau emang abang pengennya begitu maunya coba sebutin apa syaratnya. Jadi abang tahu syaratnya. Ayo pengen Bang udah luping dari Tangerang ke Depin Mate cari menantu. Pasang kuping abang biar terang nih, luping dulu kita punya palang pintu. Waduh, kalau pengen dapetin perempuan sini udah ada syaratnya bongkar palang pintu. Palang pintu Bang. Waduh, Bang jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta biar beliau yang ngikutin. Kalau emang abang pengennya begitu sampai mana bakal dia jadiin? Oh, jadi abang begitu. Bang, kalau ngomong jangan sebakul, disaji belum tentu ada spirit. Kalau emang betul, siapa tadi namanya? Adrian, sini. Lu kasih unjuk yang namanya pengiring. Waduh. Di videoin. Masih dikit lagi nggak apa-apa. Siap. Waduh. Cuma segitu doang, Bang. Nah, abang bisa jalan jurus kayak gitu? Iya, kalau cuma segitu doang mah juga bisa, Bang. Coba Tunjukin, Bang. Bang, punya tane-tane di sawi, badan base abis mencampur. Betul. Belum sempurna kagak orang Betawi, kalau belum bisa main pukul. Nah, coba kita pengen lihat. Wah. Juga kan. Oh, Bang, begitu, Bang. Bagaimana, Bang? Hah? Mau masuk? Kita dulu, Bang. Dah. Pok ame-ame belalang kupu-kupu kita teprok aja biar rame nih jagoan nih mau kita adu, eh. Lu berantem dah. Berantem. Ini jagoannya, Bang. Ayo, Bang. Cukup, cukup, Bang, cukup, Bang, cukup, Bang. Cukup, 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 cukup. Bagaimana, Bang? Apa aja, Bang? Syarat pertama ini soal ngebongkar palang pintu sebagai simbol kesatria anak Betawi udah di Bang saya tuntasin. Ah, betul betul, Bang. Apa ini ayam rombongan Bang Ahmad udah boleh masuk? Bang, Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Kita dengar-dengar rombongan abang bisa ngaji, coba Bang lagu sikit ente bawain. Bang, paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Eh Bang, jangan kata lagu sikit ngaji semalaman suntuk Bang Ahmad jadiin. Coba deh, Bang. Ya, pindah ke sono dia. Assalamu alayka ya ahlil baiti fi Jakarta. Kullu amin wa antum bi khair. Ya lil lil ya lil lil. Apa ini, Bang? Bang, nonton lenong di pasar Jumat, makan laksa duduk bersila. Abang merombongan datang dengan segala hormat, kita terima dengan tangan terbuka. Atau lagi nih, Bang, ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat, kita doain nih kedua pengantin jodoh rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Masuk nih, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Gentar Generasi Tanjung Duren mengucapkan terima kasih. Semoga apa yang kami tampilkan hanya sebuah contoh. Assalamualaikum. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.